بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وتجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد. Ikhwani wa akhwati fillah, azani Allah wa iyyakum. Minta maaf tadi ada gangguan sedikit. Bismillahirrahmanirrahim. Pada kesempatan kali ini insyaallah kita akan mempelajari tentang mad, yaitu mad far'i ya, mad far'i. Mad asli kita sudah pelajari semua, di mana mad asli ini adalah mad yang panjangnya 2 harakat sahaja, tidak boleh lebih dan tidak boleh kurang. Dan di antaranya yang termasuk dalam kategori mad asli adalah mad tabi'i harfi, mad tabi'i kalimi, mad badal, kemudian mad tamkin, kemudian mad iwad, kemudian mad sila qasira. Ini panjangnya semua 2 harakat saja, tak boleh kurang dan tak boleh lebih, ya. Ini yang disebut dengan mad asli. Nah, sekarang mad far'i, ya. Ada mad asli, ada mad far'i. Mad far'i itu, far'un itu maknanya adalah cabang, ya. Cawangan atau cawang, ya, far'un. Atau ranting, ya. Sekarang kita akan mempelajari tentang mad far'i. Mad far'i itu ada yang disebabkan oleh hamzah, ada yang disebabkan oleh sukun, ya. Maksudnya adalah mad far'i itu terjadi karena huruf mad bertemu dengan hamzah, ya. Huruf mad asli bertemu dengan huruf hamzah. Oke, di sini ada penjelasannya, ya. Mad asli yaitu huruf alif, waw dan ya. Dan tentunya huruf alif, waw dan iya ini disebut mad asli, syaratnya yaitu harus sakinah, harus mati, tidak boleh hidup. Kalau alif, waw, iya dalam keadaan hidup ini tidak disebut dengan huruf mad. Karena mad itu artinya panjang. Jadi alif, waw, dan iya ini menjadi tanda panjang apabila ketiga huruf ini mati atau sakinah, ya. Oke, mad asli alif, waw, iya yang dibaca lebih dari kadar 2 harakat. Ya. Ya, dibaca lebih daripada 2 harakat. Jadi ada mad yang dibaca panjangnya lebih daripada 2 harakat. Oke, yang pertama adalah mad tersebut diikuti oleh huruf hamzah. Ya, diikuti oleh huruf hamzah. Jadi apabila ada huruf mad, huruf alif ke, huruf waw ya, huruf waw ke atau huruf ya ke, kemudian diikuti huruf hamzah, maka mad tersebut panjangnya lebih daripada 2 harakat. Lebih daripada 2 harakat. Maksudnya di sini adalah huruf mad tersebut bertemu dengan hamzah, ya, bertemu dengan hamzah. Jadi huruf mad tersebut bertemu dengan huruf hamzah. Jadi di sini apa saja ya mad yang kadar panjangnya lebih daripada 2 harakat yang diikuti oleh hamzah, di sini ada 3. Jadi di sini ada huruf mad, setelah huruf mad itu ada huruf hamzah. Di sini ada 3, ada 3 mad. Yang pertama adalah disebut mad sila tawilah, ya. Mad sila tawilah. Oke.
Mad sila tawila itu adalah seperti yang kita ketahui, mad sila itu adalah panjang mad yang terdapat dalam ha dhamir. Ya, seperti hu, hi, itu disebut dengan mad sila. Ya, mad sila qasira. Kemarin kita sudah mempelajari tentang mad sila qasira. Sekarang mad sila tawila. Mad sila qasira dengan mad sila tawila ada perbedaan. Kedua-duanya sama hak damir ya. Kedua-duanya matnya terdapat dalam hak damir. Akan tetapi kalau mad sila tawila di sini ada penjelasannya yaitu hak damir ya. Hak damir itu mad sila yang diikuti oleh hamzah. Maksudnya hak damir itu bertemu dengan huruf hamzah. Ya. Maksudnya hak damir yang panjang tersebut bertemu dengan huruf hamzah. Oke, perhatikan di sini. Oke. Mad sila tawila ya, mad sila tawila. Di sini hak dhamir bertemu atau diikuti oleh hamzah. Nah, jadi setelah hak dhamir itu terdapat huruf hamzah. Panjangnya ada dua. Yang pertama boleh 4 harokat. Yang kedua boleh 5 harokat. Boleh kita pilih. Contohnya lijambihi aw qa'ida, lijambihi aw qa'ida, boleh dibaca 4 harokat atau 5 harokat. Jadi ketika kita membacanya kita kira saja. Ya. Jadi di sini ada ha di jambihi. Perhatikan nih lijambihi dengan au, huruf hamzah dengan au. Jadi di sini pertemuan antara huruf hak dhamir ya, mad dalam hak dhamir dengan hamzah. Nah, makanya li jambihi au qaida ini hi au. Ini disebut dengan mad sila tawila. Kenapa disebut mad sila tawila? Karena hak dhamir diikuti oleh hamzah. Atau kalau hak damir bertemu dengan hamzah ya, bertemu dengan hamzah. Jadi di sini li jambihi au qa'ida ini disebut dengan mad far'i ya. Li jambihi au qa'ida haknya bertemu dengan hamzah ini disebut marfa'i, mad far'i. Kalau ditanya mad far'i apa? Yaitu mad sila tawila ya, mad sila tawila. Jadi di sini panjangnya 4 atau 5. Boleh kita pilih ya. Boleh kita pilih. Li jambihi aw qa'ida. Li jambihi aw qa'ida. Jadi di sini hak damir bertemu dengan hamzah. Ini yang disebut dengan mad sila tawila. Tawila ini maknanya adalah panjang ya. Tawila adalah panjang. Ya. Jadi saya ulang di depan tuh. Jadi ada mad sila. Mad sila itu ada 2. Ada mad sila. Yang pertama adalah mad sila qasiratun. Ini pendek. Qasiratun. Yang kedua adalah mad sila tawila. Yang kedua adalah mad sila tawilatun. Ada 2 ya. Mad sila qasira ini cuman panjang yang terdapat dalam hak damir saja. Panjangnya 2 harkat. Ya. Seperti yang kita sudah pelajari. Ya. Kemudian mad sila tawila itu hak damir bertemu dengan hamzah. Ya. Jadi hak damir bertemu dengan hamzah. Hak damir bertemu dengan hamzah. Ini mad sila tawila. Jadi perhatikan, jadi kalau kita membaca Quran kemudian kita menjumpai lafaz ya, hak dhamir bertemu dengan hamzah maka itu pasti disebut hukum bacaan mad sila tawila. Kadar panjangnya 4 atau 5 harkat ya, atau 5 harkat. Oke, sekarang kita buka buku latihan kita. Contoh-contoh mad sila mad sila tawilah. Muka surat yang keberapa nih ya?
Buku latihan. Oke, ini buku latihan. Oh, ya buku latihan. Oke, muka surat yang ke-36. Ya. Kita ambil daripada mad sila dulu. Kalau mad wajib muttasil dengan mad jaim munfasil ini belum lagi ya. Kita lompat dulu kepada muka surat yang ke-36. 36 di sini. Ayat yang pertama, ayat yang pertama kita langsung latihan. Sila boleh kasih baris di bawahnya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون. Oke, di sini yang disebut mad sila tawila di sini terdapat dalam kalimat min ibadihi an anziru, ya. Min ibadihi hi di sini an anziru. Oke. Perhatikan di sini. Di sini sudah ada tanda panjang ya. Yang kecil nih, baris yang kecil ini dia maknanya adalah mad. Itu adalah mad. Ya. Jadi perkataan yang seperti itu tuh dalam ayat Al-Qur'an nih, harkat yang seperti ini, harkat panjang nih, dia itu adalah mad. Simbol daripada mad. Asal dia seperti ini. Mad. Ya, mad panjang, maksudnya panjang. Tetapi seiringnya dengan perkembangan maka mad ditulis seperti ini. Nah, jadi ini itu maknanya mad ya, mad. Mad. Maksudnya disuruh baca panjang, ya. Min ibadihi an anziru. Ya. Jadi ini disebut dengan mad sila tawila. Kenapa disebut dengan mad sila tawila? Karena ha dhamir hi bertemu dengan hamzah. Min ibadihi an anziru. Boleh kita pilih panjangnya 4 harokat atau 5 harokat. Yang senang baca 4 harokat silakan. Yang senang baca 5 harokat silakan. Ya. Kemudian di sini an anziru annahu la ilaha illa ana fattaqun. Oke, annahu nih. Annahu la ilaha. Ini disebut mad apa nih? Annahu. Annahu la ilaha illa ana fattaqun. Siapa yang tahu nih? Annahu nih. Mad sila kasirah. Yes, mad sila qasirah. Yes, mad sila qasirah ya. Mad sila qasirah. Mad sila qasiratun. Ya, mad sila pendek. Karena di sini hak dhamirnya tidak bertemu dengan hamzah. Nah, jadi di sini dalam apa? Begitu juga dengan min amrihi. Oke. Min amrihi mad sila ya. Mad sila apa nih? Mad sila qasirah. Mad sila qasirah sama ya. Mad sila qasiratun. Mad sila qasiratun ya. Mad sila qasirah. Min amrihi. Min amrihi ala man yasha. Oke, jadi di sini perhatikan nih perbedaannya ya. Perbedaannya di sini. Coba kalau mad sila tawila di sini ada tanda macam nih. Tanda mad. Ini bacaan mad ya seperti yang dijelaskan tadi. Ini adalah tanda mad. Nah, kalau mad sila qasirah dia ada tanda mad macam ini.
Jadi boleh kita membedakanlah perbedaan panjang mad qasira dengan mad sila tawilah. Ini perhatikan ya. Jadi diingat kalau mad sila qasira itu panjangnya hanya 2 harkat saja karena mad sila qasira itu termasuk daripada mad asli. Sedangkan mad sila tawilah itu panjangnya 4 atau 5. Kenapa panjangnya sampai 4 atau 5? Karena mad sila tawilah itu termasuk daripada bahagian mad far'i, ya. Mad far'i ya, mad far'i. Oke. Sampai di sini ada pertanyaan? Ada apa soalan? Paham Ustaz? Paham ya? Ya. Oke, kalau paham lanjutkan pada contoh yang kedua ini. Nah. Contoh yang kedua. ربكم الذي يزجي لكم الفلك في البحر لتبتغوا من فضله إنه كان بكم رحيما. من فضله إنه. Sekarang min fadlihi innahu. Di sini ada juga dhamir ya. Ada dhamir hi min fadlihi daripada kerunianya atau keutamaannya. Bertemu dengan hamzah hi innahu. Jadi ini disebut mad apa? Tawilah, mad silah tawilah. Mad sila tawilatun. Mad sila tawilatun. Apa sebab dia? Ha domir bertemu dengan amtah. Yes, dengan hamzah. Ha dhamir bertemu dengan hamzah atau ha dhamir diikuti oleh hamzah. Yes. Min fadlihi. Akan tetapi kalau min fadlih, kalau dia diwaqaf maka ia tidak disebut dengan mad sila tawilah. Contoh, yuzji lakumul fulka fil bahri litabtaghu min fadlih. Ini tak ada hukum mad sila tawilah apabila diwaqaf. Nah, kalau diwasal, kalau disambung min fadlihi innahu kana bikum rahima. Naam. Oke, sila siapa yang membaca ayat yang ketiga nih? Wa may yuslim wajhahu ila Allah. Saya cuba Ustaz. Tafadhal ya akh. Ya Syekh, كيف حالكم؟ الحمد لله أنا بخير. بخير. تفضل اقرأ. ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى. وإلى الله عاقبة الأمور. Coba karir, diulang lagi satu kali, baca dari depan. Wa may yuslim wajhahu. Nah. Wa may yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsinun faqad istamsaka bil urwatil wuthqa. Wuthqa. Watil usqa. Wa ilallahi aqibatul umur. Nah, Encik di mana nih yang disebut hukum bacaan mad sila tawilan? Ya. Yang dekat wajhahu tu 4 atau 5. Wajhahu ila Allah. Kenapa ni disebut bacaan mad sila tawilah? Itu apa tu? Ha dhamir bertemu dengan ada hamzah. Hamzah, yes. Ya, nah, alhamdulillah. Syukran, barakallahu fiik. Lihat dhamir bertemu dengan hamzah. Wajhahu ila Allah. Naam. Syukran jazilan, barakallahu fiik. Kemudian contoh yang keempat, may yurid ay yaqra. Siapa yang mau baca? Ada yang mau baca? Petra Ustaz. تفضلي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة. Okay. Coba ulang daripada man la yastajibu lahu. لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون. Nah, yes. Man la ambil daripada man la ya. Man la yastajibu lahu ila yaumil qiyamah. Okey, tadi mana nih yang disebut dengan mad sila tawilah? Mana? Lahu ila. Okey. Sebab dia kenapa disebut mad sila tawilah? Ha domir bertemu hamzah. Yes, hal dhamir bertemu dengan hamzah atau hal dhamir diikuti oleh hamzah. Lahu ila. Berapa kadar bacaan? Kadar panjang? 4-5 harakat. Yes, 4 sampai 5 harakat. Naam. Okey, sila contoh yang kelima. Mayurid ayaqra. Siapa yang mau baca contoh yang kelima ni? Saya cuba ya Ustaz. Tafadhali. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين Naam. فقربه إليهم قال ألا تأكلون. Okey, mana nih yang kalimat yang mempunyai hukum bacaan mad sila tawilah? Mana ni? Mad sila tawilah. Yes. فقربه إليهم. Yes, فقربه إليهم. Nah, faqarrabahu ilaihim. Ya, ini maksilah tawilah. Ini yang ahlihi faja ni maksilah qasirah. Maksilah qasirah yang ni ya? Ya. Qasirah. Okey. Yang ni disebut dengan maksilah tawilah. Kenapa disebut maksilah tawilah ni? Kenapa? Ha domir bertemu dengan hamzah. Yes, dhamir bertemu dengan hamzah. Okey, kadar panjangnya berapa? 4 ataupun 5 harakat. Yes, 4 sampai 5 harakat. Naam, syukran jazilan, barakallahu fiik. Faqarrabahu ilaihim qala ala ta'kulun. Naam. Okey, kemudian ada contoh lagi sesudah ni. Oh, tak ada ya. Jadi itu maksilah tawilah ya. Sampai sini boleh dipahami ya. Ada soalan lagi yang berkaitan dengan maksilah tawilah. Insyaallah paham ya. Okey, itu maksilah tawilah. Jadi mad far'i yang disebabkan oleh hamzah ya, maksudnya huruf mad bertemu dengan hamzah itu yang pertama adalah mad sila tawilah. Ya, mad sila tawilah. Sekarang ni yang kedua adalah mad jaiz munfasil. Kalau mengikuti buku latihan sepatutnya yang pertama adalah mad wajib muttasil, kemudian mad jaiz munfasil ya. Tak apa, kita merujuk kepada buku tajwid kita. Okey, saya jelaskan di sini mad jaiz munfasil. Mad itu adalah artinya panjang, jaiz itu boleh, munfasil terpisah ya. Munfasilun terpisah ya. Apa ni yang disebut dengan mad jaiz munfasil adalah iaitu pertemuan terjadi dalam kalimat yang berasingan ya. Yang berasingan kadar bacaannya adalah 4 atau 5 harakat. Okey, yang dimaksud di sini adalah yang disebut dengan mad jaiz munfasil adalah huruf mad ya. Huruf mad bertemu dengan hamzah bukan dalam satu kalimat atau di lain kalimat atau secara berasingan ya. Jadi yang disebut dengan mad jaiz munfasil adalah huruf mad bertemu dengan hamzah di lain kalimat. Maksudnya bukan satu kalimat. Ya. Berasingan ya. Kalau ikut di sini pertemuan huruf mad dengan hamzah
dalam kalimat yang berasingan. Ya. Jadi yang disebut mad jaiz munfasil adalah huruf mad atau pertemuan huruf mad dengan hamzah ya dalam kalimat yang berasingan. Kalau mad silah tadi adalah hak dhamir ya. Hak dhamir bertemu dengan hamzah. Kalau mad jaiz munfasil huruf mad ya huruf mad bertemu dengan huruf hamzah dalam kalimat yang berasingan atau bukan dalam satu kalimat. Oke, kita langsung pada contoh di sini. Inni akhafu. Inni akhafu. Oke, di sini ada huruf mad iya. Inni. Nah, ini satu kalimat. Ya, ini itu satu kalimat. Akhafu. Kemudian kalimat yang kedua di sini adalah akhafu. Ya. Diawali dengan huruf hamzah. Ya, diawali dengan huruf hamzah. Jadi di sini pertemuan antara huruf mad ya, mad asli dengan huruf hamzah. Ini yang disebut dengan mad jaiz munfasil. Kenapa disebut mad jaiz munfasil? Karena huruf mad di sini bertemu dengan hamzah dalam kalimat yang terpisah atau dalam kalimat yang berasingan. Ya, di sini ada dua kalimat. Kalimat yang pertama adalah ini, kalimat yang kedua adalah akhafu. Jadi ini bukan dalam satu kalimat, tetapi dalam kalimat yang berasingan. Ini dengan akhafu. Ini disebut dengan bacaan mad jaiz munfasil. Panjangnya sama dengan mad silah tawilah. Mad silah tawilah yaitu 4 atau 5 harokat. Ini panjangnya 4 atau 5 harokat. Jadi macam mana cara membacanya? Inni akhafu. Yang 4 harokat. Yang 5 harokat. Inni akhafu. Dikira-kira sendiri ya, dikira-kira sendiri. Yang penting panjang tersebut selama dibaca 4 harokat atau 5 harokat, maka bacaan panjang tersebut adalah benar. Ya, adalah benar. Yang penting jangan sampai dibaca 2 harokat atau melebihi daripada 5 harokat. Ya. Jadi ini yang disebut dengan mad jaiz munfasil. Kita ingat pada jaiz munfasil nih. Munfasil itu maknanya terpisah, ya, terpisah. Berarti huruf iya-nya terpisah, bukan huruf iya. Berarti huruf mad-nya terpisah dengan hamzahnya. Ya, bukan dalam satu kalimat. Bukan dalam satu kalimat. Ini yang disebut mad jaiz munfasil. Mad jaiz munfasil. Oke, sampai di sini? Ada yang tak paham tak? Ya, ada boleh tanya Ustaz. Boleh, sila. Saya baca dulu. Dia kata boleh dua harakat pun ada sama example yang 2 harakat. Seperti ayat yang baca qalu amanna. Qalu amanna. Ya betul. Kenapa tu? 2 atau boleh ke 2 tak? Kadang-kadang baca 2 Ustaz yang tu. Yang ko tu memang 2 harakat sebab dia adalah mad tabi'i. Qalu. Kalau qalu amanna, lu amanna itu ada waw matikan huruf mad kan? Ya, waw mad. Bertemu dengan hamzah. Lu amanna berarti panjangnya 4 atau 5. Sebab hukum bacaan tersebut disebut mad jaiz munfasil. Iya waw mati bertemu dengan hamzah. Okey. Yes. Nah. Kalau dia Ustaz, kalau dia wakaf baru yang tu jadi 2 harakat lah. Kalau di wakaf terjadi 2 harakat. Contoh ini. Kalau di wakaf. Contoh kalau kita baca Quran, kemudian kita menjumpai perkataan seperti ini, inni akhafu, dan kemudian napas kita tak cukup sampai berhenti dalam perkataan ini. Jadi panjangnya hanya 2 harakat saja. Ini. Bukan ini, bukan seperti itu. Jadi kalau di wakaf panjangnya tetap 2 harakat. Karena apabila di wakaf ianya disebut mad wajib mad tabi'i.
disebut mad tabii kalau diwaqaf. Kalau diwasal, nah baru ini disebut mad jaiz munfasil. Karena ia bertemu dengan hamzah. Macam tadi qalu ya, qalu amanna. Qalu amanna. Jadi di sini lu'a di sini lu dibaca 5 harokat atau 4 harokat. Karena waw bertemu atau diikuti oleh hamzah. Waw mati atau waw mat diikuti oleh hamzah. Naam. Oke, sila kalau ada soalan lagi. Kalau yang ada yang tidak paham. Jadi itu mad jaiz munfasil ya. Ya. Saya nak tanya Ustaz, adakah kita kena tahu makna dalam bahasa Arab untuk kita nak mengatakan dia tu ada kata satu kalimah ataupun 2 kalimah? Macam mana? Macam let's say kalau kita kena faham makna dia macam ini satu kalimah, khafu satu kalimah. Jadi untuk kita nak mengatakan dia ni satu kalimah, 2 kalimah, kita kena tahu makna dia kan macam mana ya Ustaz? Yes. Salah satunya kena tahu maknanya. Nah, memang kena tahu maknanya. Biasanya yang satu kalimat itu tulisannya terus disambung semua. Yang satu kalimat. Jadi apa namanya? Jadi huruf matnya itu tanda-tanda matnya disambung terus dengan hamzahnya. Akan dijelaskan nanti, ya. Okey, baik. Mad jaiz munfasil, mad wajib muttasil nanti. Baik. Yes. Lawan daripada mad jaiz munfasil atau kebalikan dari mad jaiz munfasil adalah mad wajib muttasil. Nah, sebenarnya penjelasannya adalah yang paling betul adalah mad wajib muttasil dulu baru mad jaiz munfasil. Tapi kita mengikut buku ni mad jaiz munfasil dulu yang diambil. Baru mad wajib muttasil. Ala kulli hal yang penting kita boleh paham, ya. Jadi mad wajib munfasil itu munfasil. Jadi maknanya munfasil itu berpisah. Maknanya mad dengan hamzahnya berpisah. Kalimat yang terdapat huruf mad berpisah dengan kalimat yang terdapat huruf hamzah. Macam ini. Inni akhafu. Seperti lagi qalu amanna. Ini berpisah. Qalu satu kalimat, amanna satu kalimat. Ini ada berarti di sini ada 2 kalimat. Kalimat yang pertama qalu ada huruf mad, kalimat yang kedua adalah amanna ada hamzah. Ini disebut dengan mad jaiz munfasil. Apalagi contohnya dalam Al-Qur'an? Siapa yang boleh menyebutkan contoh mad jaiz munfasil dalam Al-Qur'an? Ustaz. Sila. Apa lagi? Alladzi at'amahum min ju'. Ya, betul. Alladzi at'amahum. Yes. Alladzi at'amahum. Yes, betul. Alladzi at'amahum. Yes. Cik, kenapa ni disebut dengan mad jaiz munfasil? Kenapa ni? Tahu tak sebabnya? Kenapa disebut mad jaiz munfasil? Sorry. 2 kalimah. Yes. Allazi satu kalimah, at'amahum tu satu kalimah lain. Allazi huruf ya bertemu dengan hamzah. Huruf mad bertemu dengan hamzah dalam 2 kalimah. Yes. Jadi huruf mad bertemu dengan hamzah dalam kalimat yang berasingan atau bukan dalam satu kalimat. Ya, bukan dalam satu kalimat. Jadi kalau ditanya sebabnya kenapa ni allazi at'amahum disebut mad jaiz munfasil? Karena huruf mad bertemu dengan hamzah dalam bukan dalam satu kalimat. Bukan dalam satu kalimat. Allazi ini kalimat lain, satu kalimat, at'amahum satu kalimat. Jadi di sini ia bertemu dengan hamzah dalam kalimat yang berasingan. Oke, kemudian yang kedua sekarang nih, kalau sudah paham, saya teruskan kepada yang ketiga. Yang ketiga, contohnya nih ada dalam satu buku contohnya nih. Oke, yang ketiga adalah mad far'i yang disebabkan bertemu dengan hamzah. Yang ketiga adalah mad wajib muttasil.
Kalau kita sudah paham mad jaiz munfasil, insyaallah otomatis kita akan paham mad wajib muttasil. Karena mad wajib muttasil itu lawan daripada mad jaiz munfasil. Apa yang disebut mad wajib muttasil? Yaitu pertemuan huruf mad dengan hamzah dalam satu kalimat. Ya, pertemuan huruf mad dengan hamzah dalam satu kalimat. Kita langsung pada contoh supaya cepat paham. Oke, di sini perhatikan. Al-malaikatu. Al-malaikatu. Di sini huruf madnya bertemu dengan hamzah i dalam satu kalimat. Al-malaikatu. Ya. Al-malaikatu. Ini satu kalimat al-malaikatu nih. Atau boleh ditulis seperti ini. Tapi biasanya ada juga yang ditulis seperti ini. Al-malaikatu. Malaikat. Al-malaikatu. Ada juga yang ditulis seperti ini. Kalau dalam penulisan Rasm Utsmani ditulis seperti ini. Al-malaikatu. Ini yang disebut dengan mad wajib muttasil. Karena huruf mad bertemu langsung dengan hamzah dalam satu kalimat. Ya, dalam satu kalimat. Karena al-malaikat ini satu kalimat, bukan dua kalimat. Satu kalimat. Al-malaikat itu maknanya malaikat. Kalau yang ini tadi yang di atas ini akhafu ini dua kalimat. Maknanya ini sesungguhnya aku. Maknanya akhafu takut atau risau atau khawatir. Ini sesungguhnya aku akhafu takut. Kalau al-malaikatu malaikat. Nah, ini satu kalimat. Nah, di sini al-malaikatu, di sini alif bertemu dengan hamzah dalam satu kalimat. Ini disebut mad wajib muttasil ya, karena alif bertemu atau huruf mad bertemu hamzah dalam satu kalimat. Kadar panjangnya sama dengan mad jaiz munfasil, yaitu 4 atau 5 harokat sahaja. Jangan sampai lebih. Boleh kita memilih nak panjangkan dia 4 harokat atau 5 harokat. Al-malaikatu yang 4 harokat, yang 5 harokat. Al-malaikatu. Yang penting dikira-kira. Yang penting bacaannya adalah panjang. Al-malaikatu. Oke, coba ini diperhatikan ya. Di sini saya perbesar dulu. Ini ada tanda panjang nih. Ada bacaan mad nih. Ini tanda mad. Nah, perhatikan di sini. Al-malaikatu. Wah, ini adalah mad. Maknanya dibaca panjang. Al-malaikatu. Jadi perkataan al-malaikatu ini dihukumi bacaan mad wajib muttasil. Oke, perhatikan. Nah, ya, sedangkan yang dimaksud dengan mad wajib muttasil maknanya adalah ya. Mana tadi? Mad wajib muttasil ya. Kalau tadi mad jaiz munfasil. Kalau sekarang mad wajib muttasil. Jadi muttasil itu maknanya adalah bersambung. Ittasala yattasilu ittisalan fahuwa muttasilun. Muttasilin itu bersambung. Jadi mad wajib muttasil adalah definisi daripada mad wajib muttasil, huruf mad bertemu dengan hamzah dalam satu kalimat. Bukan dalam kalimat yang bersaingan atau bukan di lain kalimat. Ya, itu mad wajib muttasil. Kadar panjangnya adalah 4 sampai 5 harokat. Jadi saya ulangi lagi di sini, berarti mad far'i yang disebabkan oleh hamzah atau pertemuan huruf mad dengan hamzah itu ada 3. Ada 3 ya. Yang pertama mad sila tawila. Yang kedua mad jaiz munfasil.
Kemudian yang tiga, mad wajib muttasil. Ketiga mad ini panjangnya adalah 4 sampai 5 harkat. Ini sama nih, yang tiga nih. Yang ketiga-tiga nih. Mad sila, tawila, mad jais munfasil, mad wajib muttasil. Panjangnya 4 atau 5 harkat saja. Jangan sampai dilebihkan. Naam. Oke, sampai di sini ada soalan? Ustadz, saya nak tanya, saya Nur Sakina. Itu Ustadz baca itu al-malaikatu, kenapa tak ada baris atas? Doma. Yang mana? Oh yang ni Itu? ya, yang al-malaikatu nih. Ustadz. Oh, tak ada baris doma, tak ada baris ni, ada hadapan kan? Boleh je dibaca. Kenapa boleh baca al-malaikatu? Yes. Oh, tak ada doma. Tak ada doma kan? Ini yang boleh sebenarnya. Boleh dibaca al-malaikatu ke al-malaikati ke al-malaikata boleh. Sebab dalam Al-Quran ni al-malaikatu ada juga yang dibaca al-malaikatu. Dalam surah Al-Baqarah wa idza qala rabbuka lil malaikati, ada juga yang dibaca al-malaikati dalam surah Al-Baqarah. Wa idza qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Boleh dibaca al-malaikatu juga boleh. Sebab kenapa boleh dibaca al-malaikatu? Padahal di sini tidak ada baris hadapan atau dhamma. Ya, ini boleh-boleh saja. Ada alif lam. Boleh. Terus Ustaz, ini Al-Baqarah ayat 31 al-malaikati. Yes. Ustaz, itulah Ustaz. Okey, saya macam oh, yang tu ya. Ayat berapa tadi? Ayat berapa? 31. 30 ya. Ayat 30. Wa idza qala rabbuka 31. Oh ya, 30 juga ada, 31 juga ada. Wa 'allama Adam al-asma'a kullaha tsumma 'aradahum 'ala al-malaikati. Ya, boleh. Ya, karena di sini ada huruf jar ya, 'ala ya. Makanya di sini dibaca 'alal malaikati. Yang al-malaikatu tu ada juga dalam Al-Qur'an. Apa ya? Idza qalatil malaikatu ya dalam surah apa? Wa idza qalatil malaikatu ya Maryam uqnuti li rabb wa idza qalatil malaikatu ya Maryam innallaha astafaki wa tahharaki ala nisa'il alamin. Dalam surah An-Nisa. Bukan An-Nisa, Ali Imran. Jom saya cek dulu ya. Okey, tu dalam surah Al-Imran ni ayat yang ke-39 tu ada. Fanadathul malaikatu wa huwa qa'imun yusalli. Itu ada. Sila tengok. Kemudian dalam ayat 42 juga ada. Wa idza qalatil malaikatu ya Maryam innallaha astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin. Nah, boleh dibaca al-malaikati, al-malaikatu, al-malaikatah. Ini petikan ayatnya, petikan ayat. Tak tahu nih ayat yang mana yang dimaksud di sini. Jadi boleh kita baca al-malaikatu, al-malaikata atau al-malaikati. Naam. Okey, fikum soal. Ada lagi soalan? Ustaz, betul tak kalau mat wajib munfasil ni ada guru yang ngajar tu dia kata kalau nak bezakan dua untuk kita orang yang tak tahu bahasa Arab, hamzah kalau yang munfasil ni dia hamzah tu ada alif tu. Biasanya lah kebiasaannya macam tu. Kalau yang mat wajib tu dia hamzah dia tumpang macam kat ya macam tu, dia tak ada alif. Macam tu. Ya, betul. Betul. Sebab kalau mad munfasil ni dipastikan huruf mad bertemu dengan hamzah. Hamzah tu biasanya ada hamzah di atas macam ni. Ya, betul. Ya. Naam. Oke, sekarang kita langsung pada contoh ya. Ya. Mad sila tawila sudah dijelaskan tadi. Sekarang kita akan mempraktikkan contoh mad wajib muttasil dengan mad jaiz munfasil. Ya. Oke, sekarang kita dulu mad wajib muttasil. Oke, contoh yang pertama di sini. Walamma tawajjaha tilqa'a madyana qala 'asa rabbi an yahdiyani.
قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل. Nah, oke, jadi di sini, oke, kira-kira di mana nih yang disebut hukum baca? Oke, dalam ayat yang pertama nih, contoh yang pertama nih, mana nih yang disebut hukum mad wajib muttasil? Mana? Ada mad wajib muttasil, mana ya? Ada dua. Ada dua. Yang pertama? Tilqa'a. Yes, tilqa'a. Yang kedua? Sawa as-sabil. Sawa as-sabil. Yes, oke. Tilqa'a. Kenapa di sini disebut mad wajib muttasil? Kenapa? Di dalam satu kalimah. Iya. Pertemuan huruf Hamzah dengan hamzah dalam satu dalam satu kalimat. Oke, perhatikan di sini tilqa'a, ini huruf madnya hamzah. Bukan hamzah, alif. Kemudian yang kedua adalah hamzah. Tilqa'a. Ya, jadi di sini pertemuan alif dengan hamzah dalam satu kalimat. Tilqa'a ini satu kalimat. Ya. Tilqa'a ini maknanya kalau tak salah adalah bertemu atau pertemuan. Tilqa'a. Nah, tilqa'a. Walamma tawajjaha tilqa'a madyana. Nah, jadi ini tilqa'a adalah satu kalimat. Dalam satu kalimat tersebut ada alif bertemu dengan hamzah. Jadi pertemuan alif dengan hamzah di sini disebut dengan hukum bacaan mad wajib muttasil. Mad wajib muttasil, ya, karena alif dan hamzah bertemu dalam satu kalimat. Nah, ya tadi. Oke, yang Ustaz, kedua. kalau kita berhenti wakaf dekat tilqa ni, Ustaz. Kalau kita wakaf dekat tilqa tu berapa panjang ni? Kalau kita berhenti dalam tilqa ini panjangnya 6. Ini yang disebut dengan mad muttasil arid lisukun. Yes. Mad muttasil arid lisukun. Walamma tawajjaha tilqa. Kita nak wakafkan. Jadi panjangnya menjadi 6, ya, menjadi 6. Ya, karena ia diwaqaf atau disebut, jadi di sini disebut mad muttasil arid lisukun. Nanti ada penjelasannya di belakang kalau tak silap, ya. Sawa as-sabil, sawa. Oke, di sini ada pertemuan alif dengan hamzah dalam satu kalimat. Ini disebut juga dengan mad wajib muttasil. Ya, sawa. Apa maknanya sawa? Sawa maknanya adalah jelek atau buruk. Sawa as-sabil, jalan yang buruk. Nah, jadi ini satu kalimat ya, bukan dua kalimat. Jadi apabila pertemuan alif dengan hamzah dalam satu kalimat, itu bacaannya disebut hukum mad wajib muttasil. Oke, contoh yang kedua, siapa yang mau baca? Ustaz, dalam tu ada mak jaiz, Ustaz. Mana? Rabbi an yahdi. Yes. Tapi dia tak underline lah. Underline ya. Oke, di sini Rabbi. Mak jaiz mufasil. Oke. Kenapa nih disebut mak jaiz mufasil? Kenapa? Dalam dua kalimah. Oke, iya, oke. Dalam dua kalimat. Maksudnya apa dua kalimat? Anda tak paham. Huruf Masa temu dengan hamzah. dengan hamzah dalam dua kalimah. Yes, pertemuan huruf mad dengan hamzah Dalam satu kalimat. bukan dalam satu kalimat. Ya, pertemuan huruf mad dengan hamzah bukan dalam satu kalimat. Atau dalam dua kalimat boleh. Pertemuan huruf mad dengan hamzah dalam dua kalimat. Betul ke dalam dua kalimat? Penyusunan bahasa Ya, nih. betul. Dalam dua kalimat. Betul. Belajar macam tu, Ustaz. Kenapa?
Selalu belajar dalam 2 kalimah. Oh, dalam 2 kalimat macam tu. Boleh lah. Guna yang tu lah. Ya. Jadi pertemuan huruf mad dengan hamzah dalam 2 kalimat. Ya. Atau Dan dalam kalimat yang berasingan. Boleh juga. Boleh. Juga. Yang penting boleh faham ya. Ya. Okey, jadi di sini disebut mad jaiz munfasil ya, mad jaiz munfasil. Kalau ni disebut mad wajib muttasil. Rabbi ayyahdiyani. Okey. Mad jaiz munfasil berapa kadar panjangnya? 4 atau 5. 4 atau 5. Okey, kalau mad wajib muttasil sama juga. Sama 4. Apabila di WhatsApp. sama. Okey. Contoh yang kedua, al-an al-misal tsaniyah. Contoh yang kedua, فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. Atau Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Okey. Fasaqa lahuma thumma tawalla ila dhilli faqala rabbi inni lima anzalta. Okey, di sini mana nih yang disebut dengan mad wajib muttasil dengan mad jaiz munfasil? Mana saja? Yang pertama, Tawalla ila. Okey. Tawalla ila. Muttasil Mad wajib. Mad wajib. Mad wajib. Mad wajib muttasil. Mad wajib No. muttasil. Jaiz. Mad jaiz Mad jaiz munfasil. atau mad wajib? 2 kalimat. Mad Mad jaiz Jaiz munfasil. munfasil. Okey. Sekarang ni mana saja yang mengatakan mad wajib muttasil? Siapa? Saya mad jaiz Mad jaiz. munfasil. Mad Okey. jaiz 2 kalimat. Oh, berarti semua sepakat ya mad jaiz munfasil ya. Okey, Ya. mad jaiz munfasil karena di sini pertemuan alif dengan hamzah dalam 2 kalimat. Kalimat yang pertama adalah tawalla, kalimat yang kedua adalah ila. Jadi ini disebut dengan hukum bacaan mad jaiz munfasil. Berpisah, munfasilun. Tawalla ila dhilli. Tawalla apa maknanya tawalla? Berpaling. Ya, berpaling. Ila dhilli, ila ke. Berpaling ke. Kalau maknanya tawalla ada berpaling, ada juga yang menguasai atau memimpin dan sebagainya. Faqala rabbi inni lima anzalta. Okey, kalau sekarang perkataan lima anzalta. Ini kira-kira munfasil ke atau muttasil? Mad jaiz Munfasil. Mad jaiz munfasil. Munfasil, yes. Mad jaiz munfasil. Kenapa disebut mad jaiz munfasil? Mad dan hamzah dalam 2 kalimat berasingan. Yes, huruf mad bertemu dengan hamzah dalam 2 kalimat. Ya. Sip, good. Lima anzalta ilai. Okey, sekarang ada lagi tak? Oh, tak ada ya. Okey, sekarang ni coba siapa yang mau baca contoh yang ketiga. Waqala alladhina kafaru. Naam. Saya try Ustaz. Tafadhali. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa qala alladzina kafaru a idza kunna turaban wa abauna a inna lamukhrajun. Naam. Okey. Okey, ada tak di sini hukum ni? Hukum mad jaiz munfasil atau mad wajib muttasil? Ada. Ada dekat mana? Kafaru mad jaiz munfasil. Yes, kafaru. Kafaru aidha ya.
Aiza mad jaiz mad wajib mutasil. Yes. What? Are you sure? Aiza. Idza. Bukan. Tak ada. Tak ada. Ini mad jaiz munfasil kerana kafaru Yes. berguna Di sini aiza. kafaru. Bertemu dengan iza. Kafaru huruf waw. Waw mati ni huruf mat bertemu dengan hamzah. Hamzah. Yes. Ini disebut dengan hukum bacaan Jaiz mad munfasil. Mad Mad jaiz munfasil. munfasil. Okey, kemudian mana lagi? Ada tak lagi hukum-hukum mad jaiz munfasil atau wajib? Abauna ainna. Satu mad wajib, satu mad jaiz. Yes. Wa aba. Okey, satu-satu dulu. Yang pertama wa abauna. Okey. Wa Wajib. Mad abauna. wajib. Munfasil ni mad jaiz ke atau mad wajib? Mad wajib wajib. mutasil. Mad wajib. Kenapa disebut mad wajib? Dalam satu kalimah. Pertemuan mad dengan hamzah lah. Hurma bertemu dengan hamzah dalam satu kalimat. Abauna. Yes. Abauna. Kemudian lagi na'inna ya. Yes. Na'inna. Yang pertama na huruf mad, kemudian yang kedua a. Mad jaiz munfasil. Mad jaiz munfasil. Yes, ini mad jaiz ya. Mad jaiz munfasilun. Kalau yang ni tadi mad wajib mutasil. mad wajib muttasilun. La mukhrajun. Okey. Okey, siapa yang membaca ni? Terusannya, sambungannya laqad wu'idna hadza nahnu. Siapa yang membaca? Saya cuba Ustaz. Tafadhali. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad wu'idna hadza nahnu wa abauna min qabl. Wa abauna min qablu in hadza illa asatirul awwalin. Illa asatirul. Ini mana ni hukum mad wajib muttasil atau mad wajib munfais? Mad wajib mad jaiz. Ni mad wajib mutasil. Mad wajib muttasil. Nah, betul. Disebut mad wajib muttasil kenapa? Dalam satu kalimah. Yes. Apanya yang dalam satu kalimat? Atau Mad berjumpa hamzah. Mad dengan hamzah dalam satu kalimat. Okey. Kemudian yang kedua, mana lagi yang mad wajib? Mad jaiz atau mad wajib? Mana lagi? Hadza illa. Hadza illa. Okey, disebut mad apa ni? Ini mad jaiz. Jaiz munfasil. Mad jaiz munfasil. Kenapa disebut mad jaiz munfasil? Dalam dua kalimah. Mad dalam dua kalimah. Huruf mad bertemu hamzah dalam bertemu hamzah dalam dua kalimah. Okey, kalimat yang pertama apa? Haza. Kalimat yang kedua? Illa. Illa asatirul awwalin. Okey. Ni lagi ada. Itu mad jaiz munfasil. Mad jaiz munfasil. Illa asatirul awwalin. Okey, disebut mad jaiz munfasil kenapa di sini? Huruf mad bertemu hamzah dalam dua kalimah. Dalam dua kalimah. Nah. Syukran, barakallah fiik. Okey. Contoh yang keempat. Okay, siapa yang membaca? Ya ayuhan nabiyyu sampai ayat minal asra. Minal asra. Siapa yang membaca? Ada? Okey, saya baca. Ya ayyuhan nabiyyu qul liman fi aydikum minal asra
يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى. Okay. يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى. Di sini ada berapa hukum bacaan mad. Ini bukan mad ni, bukan mad asli ya, tapi mad far'i. Ada berapa hukum bacaan mad far'i di sini? Ya ayyuhan nabiyyu sampai minal asra. Ada tiga kalimah. Ada tiga kalimat. Yang pertama, Ya ayyuha tu. ya ayyuhan nabi. Okay, ya ayyuha. Okay, kalimat yang kedua mana? Wajib. Oh, ya. Itu Ya mad wajib. ni mad wajib ke atau mad jaiz? Mad wajib. Ini Mak Jaiz dia ada special exception lah sini. Kenapa? Bukan Ustaz? Ya tu kan? Hmm. Dia ada kecualian dia Mak Jaiz kan? Ya ayyuha di sini adalah huruf nida. Tidak. Ayyuhan nabi. Wahai. Ya ayyuhan nabi, wahai di sini, tetapi di sini dalam penulisannya adalah satu kalimat. Ya ayyuhan nabi qul liman fi aydikum. Okey, ya ayyuhan ni sebenarnya mad wajib muttasil ke atau mad jaiz munfasil? Mad wajib. Mad wajib. Kenapa mad wajib? Saya rasa dia macam dua kalimah. Rasa macam satu kalimah. Rasanya macam dua kalimat atau satu kalimat. Sebab ia di sini huruf nida, huruf ya. Macam saya mengatakan ya Muhammad, ya ayyuhal, atau ya ayyuhal boleh macam ni, boleh tulis macam ni. Ya ayyuhal, ya ayyuha. Wallahu alam. Di sini ada mad wajib atau mad jaiz munfasil. Sebab ia di sini adalah huruf nida, tetapi itu penulisannya di sini adalah satu kalimat. Kalau mengikut dalam penulisannya di sini ya ayyuhalladzina, ini disebut mad wajib muttasil sebab di sini secara penulisan di sini ditulis dalam satu kalimat. Ya dengan a, ya ayyuhalladzina. Tapi wallahu alam, coba kita cek lagi nanti. Ada yang tahu ini? Sila. Ada pengecualian apa ke? Okey, kalimat yang kedua. Fi aidikum. Itu mad jaiz munfasil. Mad jaiz munfasil sebabnya huruf mad bertemu dengan hamzah dalam dua kalimat berbeza. Dalam dua kalimat. Fi dengan fi aidikum, di tangan-tangan kalian. Fi aidikum, fi di aidikum, tangan kalian. Di sini ada dua kalimat. Minal asra'i ya'lamillahu fi qulubikum khaira. Minal asra'i ya'lamillah. Okay, di sini disebut hukum bacaan mad jaiz munfasil. Mad jaiz munfasil. Sebabnya dua kalimat mad bertemu dengan hamzah dalam dua kalimat. Mad bertemu dengan hamzah dalam dua kalimat. Bagaimana lagi ni? Khairan yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum. Okay? Disebut hukum bacaan apa? Mad jaiz munfasil. Mad jaiz munfasil. Naam. Wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim. Maka berarti di sini ada 4 hukum bacaan mad ya. Yang pertama ya ayyuha, kemudian fi aidikum, minal asra'i ya'lamillah khairan mimma ukhidha. Berarti di sini ada 4 hukum bacaan mad far'i. 4 hukum bacaan mad far'i. Oke, mana lagi? Contoh yang kelima. Alladzina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Alladzina idza asabathum. Okey. Disebut hukum badan apa? Mad jaiz ya. Jaiz. Jaiz munfasil. Mad jaiz munfasil. Okey. Qalu inna Mad jaiz munfasil. munfasil. Wa inna ilaihi Mad Jaiz. mad jaiz mad munfasil. jaiz munfasil. Berapa kadar panjangnya? 4 hingga 5 jika diwasalkan. Ya. Okey, contoh yang keenam. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. Okey, di sini ada berapa hukum bacaan mad far'i? Ada 2. Dua. Ada dua. Dua. Dua ya? Ja'ahum. Ya. Ja'ahum Ja'ahum. Ni mad Itu wajib. mad Mad wajib wajib. muntasil. mad wajib muttasil. Okey, kenapa disebut mad wajib muttasil di sini? Dan mad huruf mad bertemu hamzah dalam satu kataan. Ja. Mad bertemu dengan hamzah dalam satu kalimat. Mad wajib muttasil. Okay, perhatikan di sini huruf madnya bertemu dengan hamzah dalam satu kalimat. Ja'ah, telah datang kepada mereka al-bayyinatu, penjelas-penjelas. Wa ulaika lahum azabun azim. Mad wajib. Mad wajib. Mad wajib. Kenapa Mad disebut mad wajib? Sebab ni huruf mad bertemu dengan hamzah. Dalam satu kalimat. Yes, mad bertemu dengan hamzah dalam satu kalimat. Apa maknanya ulaika? Mereka itu. Mereka itu. Wa ulaika lahum adzabun adzim, dan mereka itu mendapat siksa yang besar atau yang Yang agung. Yang agung. Okey, 6. Contoh yang ke-7. Siapa yang mau baca nih? Contoh yang ke-7. Saya baca lah Ustaz. Tafadhali. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. Okey, di sini ada berapa hukum bacaan mad far'i yang sudah kita pelajari? Ada 2. Ada 2. Okey, yang pertama Fisarra'i, sarra'i. as-sarra'i, yang kedua Waddarra'i. waddarra'i. As-sarra' ini disebut hukum bacaan mad apa? Mad wajib muttasil. Mad wajib Dua-duanya. muttasil. Yes, Mad mad wajib. wajib muttasil. Semua mad wajib muttasil ya. Mad Ya. wajib muttasil. As-sarra'i mad wajib muttasil, juga ad-dharra'i mad wajib muttasil. Iya. Kenapa disebut mad wajib muttasil? Huruf mad dalam satu, bertemu hamzah dalam satu kalimat. Yes, huruf mad bertemu dengan hamzah dalam satu kalimat. Okay, apa artinya muttasil? Artinya muttasil apa? Bersambung. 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 Muttasil Bersambung dalam satu kalimat. Bersambung. Artinya huruf mad terus bersambung dengan hamzah dalam satu kalimat. Iya. Kalau munfasil terpisah. Maksudnya huruf mad terpisah dengan hamzah. Hamzah. Contoh yang ke-8. Ma dakhalu Sampai walamma dakhalus hingga perkataan akhahu. Akhahu. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Mesti saya cuba Ustaz. Saya cuba Ustaz. Silakan puan. Okey. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Walamma dakhalu ala Yusuf awa ilaihi akhah. Okey. Awa ilahi. Ini tadi akak berapa baca berapa panjang nih?
4, 5. 4 atau 5. Kenapa? Dibaca 4 atau 5? Mad jaiz munfasil. Yes, mad jaiz munfasil. Disebut mad jaiz munfasil kenapa ni? Huruf mad dia dengan bertemu hamzah dalam 2 kalimah. Dalam 2 kalimat. Nah, huruf mad bertemu dengan hamzah dalam 2 kalimat. Okey, tadi siapa tu yang mau baca tadi tu? Sila. Qala inni ana akhuka sehingga bima kanu ya'malun. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Qala inni ana akhuka fala tabta'is bima kanu ya'malun. Okey, coba ulangi lagi. Ana kurang dengar kadar panjangnya tadi. Qala inni. Qala inni. Maaf. Qala inni ana aqulaka fala tabta'is bima kanu ya'malun. Okey, tadi Kak ni baca berapa panjang ni? Inni ana akhuka. Ini baca 4 ataupun 5 harakat. Okey. Ini mad wajib munfasil. Ini mad jaiz munfasil. Kenapa disebut mad jaiz munfasil? Sebab huruf mad bertemu hamzah dalam 2 kalimah. Dalam 2 kalimah. Naam. La tabta'is bima kanu ya'malun. Okey, berarti di sini hukum mad far'i yang sudah kita pelajari yang terdapat dalam ayat yang ke-8 ni. Dalam contoh yang ke-8 ni berarti di sini ada 2 ya. Awa ilaihi dan qala inni ana akhuka. Inni ana akhuka fala tabta'is bima kanu ya'malun dalam surah Yusuf. Dan sampai di sini ada soalan tak? Okey, jadi macam ni. Saya ulangi lagi ya. Jadi mad far'i yang disebabkan oleh hamzah, maksudnya disebabkan pertemuan mad dengan hamzah itu ada 3. Jadi apabila ada huruf mad bertemu dengan hamzah, berarti dia boleh dikatakan salah satu daripada 3 hukum mad ni. Boleh ianya disebut mad silah tawilah apabila hak dhamir bertemu dengan hamzah. Boleh disebut mad jaiz munfasil apabila huruf mad bertemu dengan hamzah dalam 2 kalimat. Boleh disebut mad wajib muttasil apabila huruf mad bertemu dengan hamzah dalam 1 kalimat. Jadi mad yang dibaca panjang, yang dibaca panjangnya lebih daripada 2 harakat itu disebabkan huruf mad bertemu dengan hamzah dan ianya ada 3, mad silah tawilah, mad jaiz munfasil dan mad wajib muttasil. Ya. Jadi saya boleh ringaskan mad far'i yang disebabkan oleh hamzah itu ada 3 hukum bacaan mad silah tawilah, mad jaiz munfasil, mad wajib muttasil. Ingat yang ketiga ni. Jangan ingat yang lain dulu. Fokus pada mad far'i yang disebabkan oleh hamzah. Ada 3 saja. Mad silah tawilah, mad silah munfasil, mad jaiz munfasil, mad wajib muttasil. Itu saja. Boleh diingat ni? Dan InsyaAllah boleh. Dan yang paling penting adalah prakteknya. Pengamalannya dalam bacaan Al-Quran. Yang paling penting itu. Jadi ketika kita membaca mad silah tawilah, mad jaiz munfasil, mad wajib muttasil, maka kadar panjangnya dibaca 4 atau 5 harakat sahaja. Jangan dibaca 2 harakat atau 6 harakat. Tetapi boleh kita milih 4 atau 5 sahaja. Naam. Hadza wallahu alam. Kalau ada persoalan tak? Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Naam. Ustaz jelaskan ni saya boleh faham. Dan saya kalau dalam bacaan pun saya tahu panjang pendek dia, tapi kalau Ustaz tanya saya nama dia apa, mad apa itu saya tak boleh nak ingat. Ya ke? Banyak sangat namanya. Oh, sekarang ni macam mana? Kalau sekarang macam mana? Dah belajar ni boleh ingat tak? Itulah banyak sangatlah saya rasa namanya. Semua. Ya memang boleh. banyak. Boleh. Ustaz. Macam mana?
mungkin kita boleh tolong sikit lah macam mana nak ingat. Ha. Bagi mat yang berdua kalimat tu tengok pada huruf fa tu. Fa tu maksudnya berpisah. Kita fikir pisah je fa. So 2 kalimat yang berasingan. Bagi saya lah, satu saya ikut. Jadi kalau yang ta tu terus. Jadi dalam keadaan 1 kalimat. Munfasil. Jadi kita tahu mat jaiz tu harus, maksudnya dia boleh 4 atau 5, ada kalau boleh 2 boleh diwakafkan. Tapi yang ini dia memang wajib dia 4 atau 5. Kecuali bila wakaf jadi 6. Yang jadi tak tahulah, that's how saya ingat lah. Ya, ini tentang penyebutannya saja kan. Cara nak mengingat. Cara mengingat ini mat apa. Tapi kalau teknik dia nak mengingatkan tu. Kalau selain daripada tu sendiri ingat. Tapi tak apalah. Coba ambil satu-satu dulu. Mat sila, okey. Yang ni yang paling tidak diingat ni tentang mat apa? Mat sila tawilah ke atau mat jaiz munfasil atau yang mana? Saya nak menama semua saya tak tahu. Yang mana yang ni mat far'i? Yang mat saya semua nama-nama mat ni saya tak boleh nak ingat nama mat je. Tapi kalau mat asli ni? Kalau mat asli ni? Semua nama mat apa sebab sebelum ni pun saya tak belajar nama-nama ni, tapi baca saya tahulah. Panjang tapi kalau yang tahu. Kalau yang ni mat asli ni ikut dengan ni, ikut kuliah saya kan? Ya. Yang ni pun tak boleh ingat pun. Saya ikut. Kalau ni tak boleh ingat juga. Ustaz explain tu saya boleh faham. Kalau saya tengok masa Ustaz explain tu boleh lah. Lepas daripada kelas saya tak ingat dia nama dia apa dia. Yes, makanya macam mana cara ingat? Macam itu kena hari praktik, kena banyak praktik. Buka ayat, keluarkan hukum. Yes. Baca, keluarkan hukum. Betul. Buka ayat dulu, Kemudian nanti setiap kita bertemu atau menjumpai bacaan mat, kita langsung ingat ini mat apa. Coba yang ni, mat sila tawilah kan? Mat sila tawilah. Contoh saya berikan contoh dulu. Mat sila tawilah iaitu pertemuan hak damir dengan hamzah kan? Okey. Li jambihi au qa'idah ni contohnya. Hi bertemu dengan hamzah a. Hi au. Ini disebut mat sila tawilah. Coba cari nanti contoh daripada mat sila tawilah. Pertemuan hak dhamir dengan hamzah. Cari sampai istilah ini melekat di ini. Benar-benar melekat di kepala. Dia kalau cari tu susah Ustaz. Dia kena setiap kali baca keluarkan hukum. Betul. Macam tu lah. Keluarkan hukum. Indirectly lah. Directly. Kena malas. Ya, kalau kita lepas belajar terus kita letak kita tak ingat, tak baca, ya memang hafal tak boleh, memang tak boleh hafal. Ini tak boleh hafal. Dihafal pun kalau kita hafal pun tanpa praktek memang akan hilang. Tak boleh ingat banyak. Hafal mungkin kita akan baca satu kali, oh mat sila seperti ini, mat tawilah majaz munfasil seperti ini, mat wajib muttasil seperti ini. Lepas dihafal tak diulang lagi. Ustaz, apa tu tawilah tu, apa makna tawilah tu apa? Tawilah panjang. Oh, okey. Sebab apa kalau munfasil, muttasil tu okey, saya dah tahu yang tu sebab dalam bahasa Arab kan. Ya. Yang tu boleh ni. Okey, ini cara menandakan mat sila tawilah ni. Perhatikan hak dhamir. Setiap hak dhamir ya, kata ganti maksudnya. Ini kan kata ganti, ini kan hak dhamir kan. Bertemu dengan hamzah pasti disebut mat sila tawilah. Mat sila tawilah. Tawilah itu bacanya panjang. Panjangnya 4 atau 5. Okey. Sebab Ustaz, sila maknanya sambung sila. Sambung, menyambung. 6. Hada wallahu alam. InsyaAllah kita akan sambung pada minggu depan. InsyaAllah ta'ala. Kalau apa-apa nanti ada pertanyaan atau soalan lain boleh ditanyakan minggu hadapan insyaAllah ta'ala. Okey. Boleh Kena tahu makna Arab dia. نعم Jazakallah khairan. هذا والله أعلم. الله العظيم ولي ولكم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.